Kurumzari. ISCOM media news make tabiri busungai tomthingan bamitai na taram nokchabal ikai kumna bochari. Manipur University na Central University oin khrabatungda state asi yam tangairba University oina lawba yarba Danaman Juri University haidina khoigi institution mangana dem College of Science, dem College of Arts, dem College of Commerce amadi LLB laire aduga topa GPUmen College punjalaga hangliba Danaman Juri University hariba university si lishingni taratat ki 2017 gi DMU University ki makhada lishingni tarani panda mapung faba university oina lauthokraba matungda sunwata ki khoigi regular vice chancellor am khak hak ki budagi hena topa mathau taba vice chancellor aduga khoigi control over examination aduga khoigi registrar aduga staff sing mapung fana hapak tabana maram oraga hojik mahiru kayada particularly exam thariba mahiru singda makhoigi mark sheet pithok taba aduga exam matam sana pangthok taba aduga hojik fawbada makhatana ato topa university tamba fangdabagi problem mayam ama asugumba leirak pachina maram oraga haukiba matam kayadagi demand kya tandul la e adu manung channa numit kharen gi mamang dagi iho si kankalakre mahiroi lishing tara rom hen tammiba dum university mahiroi mayamna charahen bayawn makhal makha kya khongjung lakhre du hojik development khari u fangi tawda bu hojik hangiri wahang ja su kuina matam kuina nammaga ju fol lai ribano mahiroi mayamna khoi charahen bayawn makhal makha kya station changin ba administrative block mamang da khoi protest mayam changin ba skum mayam taw khraba matung sida response kari kari lak ra have to show makata na dum mayam de khangmina si hangjari wahang ji continuously adum tawri basi kari maram gino kari thammi bano kari pami bano kari haining have duni adun ngasi gi on the topic Dhanamaju University protest continues sign thamjeng asi hiramasi lengsin biraba panelist mingun hanga chamatamda Dhanamaju University Students Union ge DMU ge General Secretary Oribia Dijen Takal Mem ne Dijen Taram Noksari amadi social activist adum Oibiriba Dr. Kiran Yandrimam ne Kiran Oza Kiran Taram Noksari ahan basiri ai Dijenum laksage hojik lairiba pochi development kitang de uya bagi pawmanga se dum fangju fangjare adu charai hen basi haukiba tang mapan dagi jum hawe kramaina kari kari development di lakba laire adu particularly aina junga samrap oina khada hajare adu demand sing asigi darka laire basi kari gino haibo hangjine ka sai haibirkani muktada ISCOM bo discussion as the copy apya thangar phone chari aduga agi panelist tamo kiran bu ham dikai khunu chari men oina khoi university problem university gi hasil lai problem se adugi mate yang khre dobo khoina hadak tang mapan dagi haukiba khoi gi hunger strike sigi effect se adugi mate kalle maramdi hojik phawa ngasi phawa lakliba development se chahi ka tarukla su lakidaba development adubo hadak akhoina satra akhoina united li taw pagi ni haina khanje ngasi development se development oina samna tham hajar bada khoi gi UG gi angang sing haidi 6 semester kari ba hoji makha ta ba magi undergraduate ki magi makha ta ba haidi further studies haibadi master amadi atopa processing mayam tamdo mayam ne adu magi valid oiba document later ba universities ne provide ta bongam da ba yam in detail oina hire ba kanda magi 5th semester gi examination gi marks sheet amadi result di clear ta da ba machine maram waraga makha ta na mogi further studies continue to na bhona bada sigi documents most important ne ba hoji ki waina di haidi mark sheet che aduna si laitam na mo raga mogi documents valid or ta ba mogi admission je valid or ta ba sina matam maram mo raga mogi chahi ma bomom da career ma bomom da aduna sada sing je emotionally mentally yam disturb ta ba adu gi phibam din lai se adu bo khoigi khoin tawjari ba khoin satra moi chan jali bu khongni sina maram morga development khara la madudi khoi hojik 5th semester gi examination je khoigi July gi date 22 phawi manung da haido gani haibagi khoi notification hojiki mamang da uba phange aduga khoigi sina ta ba demand khoi simultaneously tanajar gi ba demand haibadi khoigi university amada lebam thokpa hai magi regular staff haimdi regular VC registrar exam controller amdi masi mai lena ba staff punamakki masi 2020 ga wanda khanba loi khrabane bse masi bong namjad na lakhe du hauji ngaki mamang da koi syndicate haiba koi university amda any administration gi ba kana work lokapida syndicate ni phama si darkar oi ado hauji ki ngaki mamang da phamani habi notification je thoe date 18 da aduna sibau development je smaina lai han ha da thamjek
ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯛꯆꯔ ꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 2022ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ MA ꯑꯃꯗꯤ MSCꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ BA ꯑꯃꯁꯨꯡ BSCꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯊꯥꯔꯠ ꯐꯣꯔꯠ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤनेशन पांथोक्त्रे मसीगी मथक्ता MA MSc की अहुम सुबह सेमिस्टर की एग्जामिनेशन सु पांथोक्तबगा लोइना मरी सुबह सेमिस्टर की क्लास सु हजफाव होग्रे अदु लोइना मरी सुबह सेमिस्टर क्लास तौद्रबसु चलिबा सही सिगी अगस्त था मनुंगदा MA अमदि MSc की अहुम सुबह अमदि मरी सुबह सेमिस्टर के एग्जामिनेशन पांथोक्नबा थरांग तौरे हाबसिने बट पांथोक्नबा थरांग तौतारगसु इरांगसी लाख्रिबे मेन पर्पस दि अमता पांथोक्किदबा full fledged ओइबा मथौसी तौगिदमने रीजन अमखकसु ओइरे हाब तारे इवन लिसिंगनि कुनमा थोइदा 2021 दा अखोइ मथौ ताबा इंफ्रास्ट्रक्चर अम ओइरिबा स्टाफ सिंग ओइबे आई BC सिंग ओइबे लौनबगी रिजल्ट सिंग लौइ लैखरगा हाइदोक्तिबसि असो मेन पर्पस करिगना बिजे ओजाकिन स्वाइगी मतांग से एकेडमिकली येंगबदसु महिरुइ सिंग ओइनसु पुरा मांगबा अदुगा स्टाफ सिंग ओइनसु मांगबा एडमिनिस्ट्रेटिव की ओइनसु मांगबा यूनिवर्सिटी ओइबगी मथौ ताबा मसक्त जो मांगबा पुरा मांगमिना बगिम लाइरि क्रमाइन येंबे स्वाइ मतांग से तमजिन कोइ मणिपुर से याम लाइक थिबने ngasi ngarang gi wathok na te education gi crisis se ai koi ju dem college ta hore mai koi na class 10 hek pass ta koi 11 12 se koi na low subject se commerce oi na commerce ki tamam je khar tang modern college ta prom pa ta 11 12 tam kan da ai koi na mu khara mayam na yam ming leiba north east india manung da aruga manipur gi oina di hai tare masi dem college ke huji dem university hai ba on gi ba se yam no ming leiba is including CM IS officer na any acho bureaucrat officer mayam even manipur mapan gi puthok pot am oirame manipur university gi makha da leiring ai diko manipur university na central university on gro matung da ekhoi gi danamunjuri university no ji ola kan da university ma gi lebum thokpa ma gi ma ke no sing masak sing ai bitare mapung phana leitaba do ngasi bo university on hek on gi bden huji bok regular BC am katang ha pakan matung tarak sing da regular BC register na tagi any na appointment of regular staff mayam amu ji tholoi ba pot se masina ta ko di koi manipur si education di backward oina lei aduna new education policy gi 2022 gi pi riba miyeng pandam mayam am hai bitare masi manung da yaw riba koina free and compulsory education from up to 14 years of age moi manung da yaw ni ko si gi mayam je fangala kan da other kano backward classes sing gi manung da se including SC HC sing da bok 25% reservation ka thammaga piraga laiba pot adai ji server sisya abhiyan hojikna ikoi gi samagra shiksha aduga madu amadi right to education act 2009 pra khungau na raga laibadona ikoi gi manipur ding asi tawre hojik current learning crisis thoi basina maram warakanda manipur ikoi satra singi magi punsi tungi punsi kari bagi no ji khangma ngamde satra mahiro ma hoji ikoi janamari manjuri university student union gi general secretary now dijen ji yauri ko dijen na pungpang kha mani ikoi na newspaper si pa ba kan na trage any discussion mas maina danamunjuri university ki top matam da thawai nuai ta ba ikoi gi matam da earliest na 19 subject to correction hoji ko pe chora ko 1994 95 or 95 96 sai de orangani aikoi ju like tamba phangte tha taruk tere ko keder ekeder we strike na matam dana adagi aikoi na education system si phajadam ni na aikoi yamna essential oi ba sustainable development of country gi mai kaino oi ni hai po singa si di knowledge skill gata na ta university gi importance kai no aikoi huji khangak ta badong na si di lae aruga masidi aikoi na huji aikoi na sumba matang yor matam da concerned competent authorities sing ai tare education sector gi mari le na mid yeng changbu da kangu sing juning tinu ngai changbit ra bai ba pone aruga manipur gi huji leiba present crisis or situation ai tare kona conflict si within between two communities or two kaino smaina haira ga su masi smaina wahan dokhan budi koi halaning de sina jong maram war kan da huji sumba gi nan appointment of regular staff regular BCs register late ngai marak dojik chatra sing ji class point nu ngai tawdana semester gi pekha mayam ama pallaga leraga thun thun tawsani haiba pot amsu tai larik ti tamdana kamaina parekha tawduino adu bitar ga di aikoi larik si maming yon tamaganda manung da aikoi na quality education gi pandam thamakanda ngasi chatra gi organization sing aru tawan tawan ba masi aikoi na kari haita larik pu kumang chawna pukhat pa pamba manipur gi thing theng leriba mayam na ngasi fa boda piraiba messages mayam ji ona teno pot ama chala kanda quality na tab quantity rom da lakpa adagi koina using unfair mainstream examination yaroi kholo hen mayam thing idna ko hojik si kamaina unfair means to thing bangam kaduino larik tam bidna pekha question se toroga di oja sing dugi makhoi gi kaino role na karino chatra sing na kari tawgani are academic calendar maintain tawdre academic calendar maintain tawda basing se not only in university level
both uzik academic calendar na government na ngasi tho kanda school sing the people matam school sing to je university ko dong jala je ge bo mayam ma thuar to mayam lei kanam ta kana kana yeng jang do to de na kusira si to ning ra to ya ba gi pot system am da lae adagi even how je ekoina sugumba university ke level am da la kan da hai tare central library for university ki magi facilities like da bani ha ba pot to uji phang de na koi dum sumaina phangi ko suma pot mayam nungai ta ba ho ba ra ko mayam sing je ura kan da ngasi ekoi gi future pillar ni ekoi gi tungi yumbi ni aduga ekoi di ta seng na education na loina mak ekoi na ngasi thu ibe irang boiro na tra any preservation and transmission of ngasi cultural heritage and identity ekoi gi pini kaina areba karai da pirak do ino koi na tenu tamdra gadi adan larik te sum tamaga ngasai gi larik tu gi manungi oiba magi ko issue me am do nai na sum chakramina pass to bona traga pass to hola sakhiba na traga any ekoi gi laina ekoi covid matam da sum tawre na ko covid ki mai chai ni mo hojik na confliction mara mo sai sum chalang ragadi ekoi ji larik si pura namjal laga thamragadi ekoi chi da awonba kaino ma poropanga moi adona ekoi sa sengna haragadi ekoi gi ngasai gi ekoi na pinning iba message education sina backbone of the society ni future gi adugi kaino me am moina sigi semi ni haiba sing si ekoi na kaino to busi yaroi aduga ekoi na non issue of proper document by the university haiba pot am ekoi na thengnari pot se masigi pot se yam nungai ta pot se adu bata gadi ekoi na se university ke ekoi hayeng pass out to reng le ji or na traga university hongning ebo hairo mayam dun de ekoi na adugi pot mayam document ke ga issue to bidagri sa ta live to adu ai dum mange si chumba amangba atoiba mayam tholoi sing je tomtin sigi pot se ekoi na lengak tanga ta ujik chai bagi matam ni natte but lengak na le thoiba lewak sigi irang sigi marakta education sectors di even during the time of war about the education medical ko emergency skill level provision mayam sing sok tana larik taman bagi pandam thamna ma thamna mayam tawnari dina ko simba mayam sing chawkhat palamdam sing sagi copy to si haibana te aru copy to su mathau tai aru gai koi sumba sing se sokhandana thamba matamda ai koi gi dungba nungai taba pen daba sounding ba natraga maning hanba hanba ya ba pot mayam ma sumba lei sing se masigi posi kanmang ngodu ni hujik lei posi waragadi ai koi ta kari gumba hiram ma ta ai koi khumang chauchan ba aduga malim gi lamjen sing da yaw ngamda ma lakani aduna ai koi na haina balai ekoi na dum thengna ba ekoi lai lai chu paw matam tong dinu thena mun ekoi gi DM University gi general secretary dum khangbi rongani universities or institution must develop among the student a deep sense of respect towards the fundamental duties and constitutional values bonding with one's countries and consistency towards one's roles and responsibility in a changing world and high poche sigi arthur se ona tena bum da la agadi ekoi masi university ona upgrade to du gi hai tare matang sadana mafam sadana upgrade to kanda muthal pu pot ama university se tamiba ngasagi mahiroi mayam ama lising tramo hamdra magi tongan ba sing lei mai makha da ko sigi lising tra gi punsi se phagi na te ba satra magi punsi manga da bunde satra lising tra dugi thawai lising tra dugi aduga tungi yumbi lising tra mangan ba hebse masina maram mor kan da ekoi gi manipur da ekoi gi mamang na chaka do maning du kan lamjen do tung da akan ba force amna ching ga ya laga noi chekhat pe yaroi haina namdra ga thamba du competitive world yaw bangam dana ba masaka mo gani aduna mari lena ba concerns authorities competent authorities koi gi state ki orasu any mari lena ba human resource ki kangu orasu makhoi na yengjin bi kan da university gi horiba waliba satra mahiroi chingna tumba saba khang nei ban hunger strike yauna ngasi tawchalaiba demand ta laiba pot mayam sing se ekoi da sengna uji larik tamjagi haibane ba ekoi swai da DM college mai thadokchi DM university mai thadokchi hana college ong university mai thadokchi natraga akai toi pc lenga ta sasan da haibane te ekoi larik tamba phangbiu ekoi gi tungi future uhanbiu ekoi gi future udren hariba potse masi khitang henna yeng changbagi mathau tara matam yam hen gre matam yam hen gre matam me hen man badagi upai larik pani larik tam gadaba kolom pai gadaba larik pa gadaba mayam signa atopa wakal lama charayan mai sida bu societal factor ong ki mental da sangal pani mentality sangal pani aduna munna khanda bagi matam si ekhorok paga wari sanaba ado ekhorok paga natraga demand ma talak matam da genuine oibra oidabra talai bu demand si krai ma pung fa da bra habse lenga ki side gi clearly picture am pibam thogune du matam sangna press meet ana hangmada su response adana khomdaba dum yaungdaba natte aduga eriba koigi authority mari lenaba authority education minister bo vi natraga education gi leiriba department bo vi university department asi central makha leire sine state ko leiribna mayam se fazana handle tawraga thuna yam thunu miyam da clear picture am gi pv masaktu oyom di thoy but mamang leiramba professor
Rasmon Mamangda, former Vice Chancellor in the Embassy, more than 60 days, and Hazik Marxi Magna retired church of the later. Problems may among to the Mamang's home, Talagalakpa, infrastructure, UBI, Hybrid Star, UBI, Mamam Lady, them science, them arts, them commerce, LLM, law college, GP, women college, Hariba, college Manga, singers, see direct question, print out of Jarage, question Manga, college Manga, Moxe, the Miam, Maming Tav, the Masidi Tolokpa, Product, Adam. Can proud film moment lay behind the college thing in Tavo, I told him, lady, but Shigi University among the cover of college in Jira in Hajamatamda. Otherwise, Lady Bum, Massache University, bound to Shulu with the key, film social labs in Miam, the Kanga lady have that. We see my yacht lady in Massac Carmina later me after Hojik lady, but Massac Carmina lay in Uwe, I told him, Poche. Is it 2018? The Gihoizi University is a Pangeva. Pang up times of University, I'm not giving to but we can interact saying higher than almost 90% quite late. I don't have a dear University wondering I don't learn about 75 years and legacy of DM College, not only in Manipur but throughout the Northeast. Legacy laser never. See legacies of 2018, the whole university on the see you beg what when Halakpa. Hide the saying have the way DMU gives heart and have got Matam, young profit of Jeremy, have the idea they have the I'm some have the parents power go. Dum Jadi Dian, the Tammy have got young proud field of them with the Hosity. Nutigi issues DM. Cover door media atop electronic store, DM acting I was the Adonata saying have got the Hoyantaki Uzigi admission go Ganda DMZ. Ham the top priority or not Tambani. I do host the backup plan when I did see the country, the other DM Tamalo, having his to Yore who sit in Uganda. Aduna, why university wondering I don't learn, but there is a DM Yamparame, the top college in Manipur, Yamasi, I'm the Tokroy, Aduga Hositi, Hogi 2018, the Gia Hogi University of Lamatun, the DMC, DM Mamin Katangare. See the Karimata later, Magi Manungi component. Aduga Hogi Oza VC Chancellor, VC Oza Rasmohan Malay and Bamatam the Su. I did university or Pang after living Hogi Sam have the Hogoda Rasmohan Adum, University of Pami, Adum Tamtana Lai, Tamtana Adubo functions, my power late, the same Harvard. Amaton with our Pang after labor, Aduga Hogi register, Hogi injunction to be Madame Nevedita, or in the transport director, Pibidi, Aduga. Hogi register the same Harvard Hatra Amoena, Yam Nuizade, Hogi Madam registers a Heidi, learning with them the Lakpa, signing with them the Zerpa. Hogi saying her time the Machine TV, Mark University Cam Lai like to have a say. I don't know. Let it become the Yamna responsible or the department and pioneer presidential region or Vizaman, see Poche. The same have the Wembay, Adobo, Hogi Labor, IS University Satra Moedi, Mana Department, Pining Pies and Adobo, Mana, my full dedication to the University of Salayam. At home period, full dedication, the peak of them never. University of part time Salavak Suyar, Adumana Pipe post register, Jamba post at day. Aduna saying Harvard Housing University, DM University is Mamin Katani, University. See that Housing, not a single staff regularly, any sections. Aduna Towning won't over, Hosi labor, staff her lazy, saying her lady lay adobo, when engaging acting the labor, sassing Jaduga, Mogi P. by the pay scale door, Adum Tabak to pay scale, doing Matun and Tabak to Aduna, University is to labor Pibum staff what pa, the teaching Amasun and teaching that what pa, seen Madam Warga University, Minkatanga, I have that. Okay, labor staff, what they had department couldn't get head of department. Mafung father ba the subject kudimoki course kudimoki fazana implement tawdabasgi masak sedum laitabasnate as well as labor masak sida hojik university achiki adum registrar OVI adu atopa staff singi in charge in the labor sing asi Manipur gi department ayam basing chigi adum plapairaga labor anasu ayam ode hachare in charge in the labor sim yauri masina maram oiraga kadai phauba independent oina education sector university oina tunganba hogi BC OVI registrar OVI control of examination OVI mohum chance ana laigadab duda hogi atopa government department singa pulaga in charge ki thogdang soifa danaba hang baya de natraga hogi lakmo tamda hogi usin chinbadang na habatare madugi pochima thambagi masaksima yam kuire duna thoning da thogdok sung mayam ama adum tholai
अदु डेवलपमेंट खरा दिन लाख पर लेरी अदु मथक की राउंड हम लाख जन हम होना के लेरी बसे ओके न लाख जन बसे कोई के अखोइना यूनिवर्सिटी मा असमाइना मागी मसक अमा है तारे नॉर्थ ईस्ट ता यामना मंगाल लेना लेरंबा दुमा कॉलेज समदे यूनिवर्सिटी ऑन बगी मसक से लाख मतम दा हजिक्सी म्याम की मेंटालिटी नत्रगा कोई माहिरु सिंगी वाखल पुनिंग दा अतोपदा तंबा फंगदबा अदुगा कोई PhD स्कॉलर्स मैम हमजु प्रॉब्लम्स मैम क्रिएट तरो कोनी मम ओरगा असाय हम दबदा हाइवी ग्रेड किने एक्सप्लेन ता वया आवदा युम्बिरियन ओरकबा ना हारकबा वाफम सिदा युम्बिरियन अमगी मसकसे सिगी यूनिवर्सिटी गा कदाई फाउ रिलेवेंट ओइना लौबे याय होंग सिने के हाइवी जोता मसिदी कसाई nga ri isinga thana ba yadaba por dum nga ahing bodu ising dulai tadi dum sini ising dulai tadi nga ahing bodu dum laibe yaro just like that university later this satra lai roi satra later ka university lai ramoi university me satra ani muktu later ka di university afaba masak takko ngamoi aruga ikoi malem gi lamjen lakte yawu ngamoi that's why ikoi na education gi kaino saying sing dai tare ko na thene ken education ji khwai dagi magi sharpest weapon ni khwai dagi athoba which you can use to sense the world and high approach university no phung phana like tam lo kai dagi khoi na malem gi lamje lakta aruga malem gi adu ko ho ara me men na bani koi future pillar ni ikoi tung gi yumbi ni na ikoi na kari do ngam gudoi no Twice and Equina, education is a key driver of economic growth and job creation. And it equips individuals with the skill necessary to participate in the workforce and drive innovation and high aduga, which it also enables individuals to acquire knowledge, skills, and values needed to participate effectively in the society. I have a poto. Sigi pot sigi arts saying a sequina, Mapumpana Hanbay, Yarway education, you put the lack target. I don't know. I coin a sagi, Mamangi round in a hijack. So I don't know. Education is necessary, university is necessary for the preservation and transmission of cultural heritage and identity. Sigi pot cultural heritage and identity say Kangta Bugine say Kona Swai the Kaitama Regi Kogi Taxika Siga identity Isagi Horofum Isagi history man sing the Kangtravina, Sanabi Channel Long Chana Kanglon, Langak loan, Kunai loan, it's a labor man singing a Kangtravina. I quit the same Kongkang side, Levak, which is right. Then twice the Kaidori Hakan, they couldn't say, Equina Yam Song Media, Tarakan, the Kokanagumu Pan, Yorogadi. Langax Hassan, the Ovi sings the Larilla Shuma Fumpana, Machu Honor, Kango Highway Tarako, Mayamasu, I call you Constitution of Indiana, the Shenadum Ayaba period, Madam de Koyi, right to I call you Boat Lepayabagi. Sipira Abanina, Nasagi Makoida, Nasagi University Malayagi. Kana Bakarino, University Matango, Pandamaram Karino, I say, Makoy and Sagi Laki lifestyle, the Adam Kalagalito, Kragadi, Madu University importance, Manropon them. Nasai Kona Kongwalapanka, Kolaga, JCPM, Boraga, Deeper Kandorega, Mikrada, Magi Tanzanba, Amura, Amura, Chakra, Mayami, Yelaga, bought to Kagram, Nina, as I bought Kagram, Matunda, Levakio, but Subchaba development, Natraga, Levakio, but Sang vision, Magi, Mission of my young, my tabuxim of my part of the Simato Gaba, Tawungam Drivika and Mayam, Hiner is here, Swidum, Adam, we are put them. Sigi Port Mayam, say, Quena City, must he talk to nobody, Quena, education, say, Yamaka here, I Quena new education policy, 2020 lady, but says that Manunda defect Mayam Maleko. I Quena Masigi positive effect, I have the command, Kangakan, I quiz you all in the I committee, like, safe education in India and safe education policy. Sigi, Quena, Quay Akanga Mam, the Mark, some Pamatana Matanda, new education policy is also Mamuna Puturi, like for me, Sigi Marakadum Yawi. I couldn't swipe the Aran material criticized the one. Aran Maduka Mina, Maduki, what the Champoya, they have put the positive way the Madu Canada, analyzed the Wadaga, Madu criticized the Roganda, Madu Champo, Honabi Pandam Tamini. Other Sumo Mayam sings the quick Pandam Sing Manunda, I quickie, Kanogi, Larik Tambagitsang, Larik Ibigitsang say. 100% oinaba honor pataragadi sugumba education sectors in quite a wang tamba organic something and kalem ngasi thambangam driba quite ataba mong the highway tare quite low standard thambaga leje kaino was adushi matang the is the lower standard natraga yamna phajana full maintenance tawdaba university mo hen basida hangjani mo question je sahi tarum mapung farba university amana sigi thakja thamakpa the government su DMU university 2017 makada 28 mahum phaba thamba gaji phawda mapung phadribase hogi si tawrami hayana ba hathu tawgibraba wahang ama tholak pa haiba tare tawde da bagi eda hoi state ki ju si phawde paikhatli si thabak tawgre si tawgre mayam ama lawnari dana the political parties in ya koi matam si tar hai da bagi tawde da bagi tawgriba wahang ama tholak the hiding is
ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯐꯨꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯦꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯠ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯦꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯀꯣ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 2018ꯗ ꯐꯨꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯗꯤꯖꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯋꯦꯕ ꯂꯥꯁ 70 years 75 yearsꯀꯤ ꯂꯤꯒꯦꯁꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ when we were studying in DMU College of Commerce when it was bifurcated from DMU College of Arts and Commerce and DMU College of Commerce matamda ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯔꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯇꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯦꯕ I magazine secretary ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ DMU College of Commerce ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ in the year 1996 ꯗꯀꯣ 1997 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯖꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ then before after that I LMS Law College ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ DMU University ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯃꯛꯄꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯤꯜ ꯇꯧꯋꯦꯕ LMS Law College ꯗꯁꯨ ꯑꯩ magazine secretary ꯄꯣꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ LMS Law College ꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ DMU College ꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ LMS Law College ꯗ ꯂꯣ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯒꯦꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤꯗ ꯐꯖꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯥꯒꯦꯟꯗꯥ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯔꯕꯁꯇ ꯁꯦꯌꯤꯡꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯃꯪ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯣꯛꯑꯦꯁꯦ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯅ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯁꯦꯛꯇꯔꯁꯤꯗꯤ at any cost by hook or by crook ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯤ ꯗꯦꯚꯂꯞ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯣ ꯋꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯥꯏഡ് ꯑꯣꯏꯕ even MSW ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯀꯣ even ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯞ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯕꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯌꯨꯔꯤꯡ ꯗꯤꯠ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯄꯦꯔꯦꯠ ꯂꯥꯛꯁꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯒ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯟ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯕꯅꯦꯕ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯤ ꯀꯔꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯁꯕꯖꯦꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯔꯁ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯂꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯗ MSW ꯇꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯩꯆꯝꯗ ꯍꯥꯡꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯣꯐ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯛꯇ 2019ꯗ MSW ꯇꯧꯔꯒ 2021ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯁ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ MSW ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆा ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯗꯤꯖꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯔꯤ ꯖꯒꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤ ꯇꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯃꯔꯁꯇ ꯇꯝꯃꯤꯉꯩ ꯀꯃꯔꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯃꯔꯁꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯔꯁꯇ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯋꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯇꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯥꯏꯚꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ MSW ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯤꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯄꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯦꯅꯤ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯗ ꯏꯟꯐ꯭ꯂꯨꯌꯦꯟꯁꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯑꯦꯋꯦꯔꯅꯦꯁꯁꯦ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯝꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯊꯤꯡꯀꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯁꯣꯜꯚꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯅꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯦꯜ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯡ ꯇꯦꯡꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯗꯤꯖꯦꯟꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯅꯦꯂꯤꯁꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯦꯒꯦꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯋꯦ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯧꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯄꯤꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯗꯤꯖꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯤꯖꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯋꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯀꯣ we all have the right to express our feelings, our thoughts, our expression, right to freedom of speech and expression. Article 19 clause 1 na subclause A period na ko. So minus sigi pot. I ko constitutional right, I ko fundamental rights, but I fundamental duties, responsibilities. My hang na lobang am naba sat kaduri basing siya quality education prokodo ji crime no I kanda. Number 1
proper school kainogi academic calendar maintain to ani sure school gi matak gi university level sing the college level sing the to busina ekoi sigi pot mayam sigi ngasi koina phangdre ekoi right le right mangale adu tore lauri mayam sing je sumba loina mak khangba haiba makok tagi makhong cheng lakhiba nga to orgadi ekoi tasingna academic value na to academic calendar maintain to kanda ngasi gi shortage of teachers laire non declaration result ohelle non appointment regular staffs ekoi gi university for last 6 years ekoi university on full project university period kanda regular BC happy there availability of central library status pang de the storage of teacher nan issue of document adagi no classes due to masigi sina param mora kan da har kan ngasi current learning crisis toli thon da di manipur gi adugumba any kainoda irang natraga any wathok amada masi waroshin porak pangam godo po se kya kan lai hoyana ai chwana kan lai ba masak sida tawada mo problems landam masigi wafung khaktan na tabida lengak lo na mara chet pa lengak lo na mapung fana leihan bai bi sida lengak lo na hai bi sida koi development ji part amu development sida education sector we medical sector we any lady ba sector kudi mo se part amu no illa budam not only legislature jing wafum da tabida tawada bo lei ba po sida miyam na criticize to ba criticism tor ko matam da madu yekna ba ne khan ma tarba madu miyam na haire iba feedbacks, comments, criticize वगैरह, criticism वगैरह, whatever थारी बखुदी मक्तो लोकशंद्र बा response भी देता रगती लेंगाक लोन तु मरा चेला रहे मरा चेता भाई सिदा मियाम ना थाजना मियाम की इहुल खंग ना थबक तो बाम दी मियाम ना support पी रगा मियाम ना इंखत लगा लेंगाक लोन मपुंग फाबा अमु ओइगदोरिम ने मधुना last round जो ओइगदोइ ने अदुना डिजिटल लाक्सिन मु क्वेश्चन जे criticism criticize के वाफुम नत अबिदा मखल मखा क्या agitation में हम तौरगदी लाक्रे response खरा फंग हाइबे वाने मधु की response सु थेमक ना बगी response होइना लौरो हेनिगा सु लेते negativity थॉट खन बसु याई positive होइना खन बसु याई ये होगजे हंदर किना बा नत्रगा ए मोइना आई जे genuine छि चुम्बी मसि तौरसिना ममांग द होय लैबे issue confliction म मोरे तौबंगम की दबसु ए ओबिसा positive होइना खन मतम द but kana kana du na biru de akoina thengnaja the governors unagi bu mayam laigre mari laina ba authority mayam unable unagi bu matam da karam response pibi rakre aduga hojik makha tarakpada karam ba thaurang thausil paikhat na sem sab laire bo happening khoi gi university gi side hadi union gi side gi ko satra mayam representative mo ro na khoi ji unabi abo representative laibak si gi loi una zarure khoi gi ahambada khoge honorable CM unazawre education minister unazawre chief secretary unazawre adagi khoge higher education commissioner unazawre aduga recently khoi governor unazawre sigi khoi unazawi myam asida khoge ngasi bawda thawak da pakhat pek phaga da khoge honorable governor ma khaktane highway pakhat pek ma pang laksa dingai da unaki bu myam bu response kama highway rakre response se sab mane highway tai loina soidana tawgani hai je khoi me thadagi taw unajarak paneba ngasibo soidana tawgani hai july yogreba moigi soidana tawgani je karamba chahi dano karamba tha dano si question so khoi moida hangjeningi aduna sum samaina lakhiba haidi khoi experience dum pi una khudingi si tawni irang je nemthana bona bada si tawni khoi si soidana tawgani dum taw lakhiba na hoji july yogre adu bo khoi last oina khoi july is the khoi satra ma che khoi punna khoi myam gi resolution je tamata dana khoi hanga strike sida haidi sadra moina khoi yam kanba force harga khoi hanga strike sida tai khoi de aduna hanga strike samaino ne logi bin duga ayan side development yu ta da panjai gi buda khoi gi nan teaching gi batang da ju khoi haido ogani aduga ma examination ni batang da ju result declare tawne haba wafam khara thamjagi budo adu su khoi taseng thajaba leite aduna khoi hanga strike se khoi gi continue tawi gani aduga khoi gi khut appointment gi order do phang dir ba khoi hanga strike se continue tawi gani maram di sida mang ga de satra se khari kha gi satra na te mang de je thousands ne mang de je khoi hanjan university ne hek har ko matam de khoi tar ki ba irang se khoi tasing ha da khoi je authority ne khoi irang yam pa ba like paring da ba haidi academic atmosphere ji thugai na bo sil liba macha amu ju ui ba ko tasing adu ju nungai jade adu bu as a student amoy na haidi khoi ai isama graduation ju DM da tawjare aduna DM graduation matam dagi direct problem do master lorem dais bo dum lai diba tasing na ba third semester ne bo se master ge ai ase mudi fourth semester lorga PhD gi pursue taw ya matam ne ba khoi gi third semester ge examination si bo hoju to class bo loi je tasing na third semester gi December taw da examination ne third semester je hoju 2024 gi July yore aduga hoina register unajaru matam da man hai se
third semester ga fourth semester gi examination je August pabong da loi san ge sen third semester hojibok July ro ga anda loidribne ba class se fourth semester je August loi san ne ba sini khoi hoji lai ba mayam di education quality education di law biram ba ya adu sumba problems manam lai gre adu ga ta sing ha hoji UG gi hoi hoji MA pursue ta matam ni Manipur University da khali ba chhatra me ayam ba khoi DM de chang gi bangak tani adubu moi gi proper document valid oi da bana moi da awat pa lack of documents lei bana moi hoji quet ta khalba tar khan ba tar ba su moi admission phangdre ta sing ha ka loi kak thale moi gi admission moi makhata na tam bagi ya bagi provision do lei ba lei ta ba si questionable oi re hoji aduna makhata na tam ko dori ba khoi gi chhatra sing khoi gi MA pursue ta gi khali ba chhatra sing gi moi career se hoi karam da adoi tarak da hojik smai sum lei taragadi dem college da tambam mahiroi sing sigi hope sule leitre tamge khanba sing su leira roi tammi sing du leitre leire structure jina de taseng na leitre ha tare hai tasing ha da khoi ju khoi chali no myam dem da tamning ba lei hai dem ha ga dem di oi ba tamning adu manung da kai hotrong ho ba huise aduna khoi mar te ju hai la ba dem da tam ko no ma tha sa ne du sero atopo college da try taro yeng academic calendar ha da khoi dem da di sunglai leite tawning ma tam tawni Satra Thembi Yaba Matam the Thingani, Yadamukanda, Moi Upayam Pirigadum, Mahatatana Badum Honagani, Heidi Hoyi DMJ Sakari Wina, experimentable Hoi Satra Quinn Lebrets Wina, Urabra having question Satramian, Hang Ave, Aduna Hoyi Sategi hiding body, Matam di late threat saying have the heater was it development we have Yaramatan Hinakanze, the heater was a yam sang Matani, she booked Doctor the Kam Kanta, to no have question in a point of Hang Adubo. Ngasi development khara budi lai adu ai sa da thaja bokte adu khoi hanga sai makha ta sa thaja gi ni ai sa mok su khoi gi hanga sai asi hobun me asi da khoi ai na yum da lai ngai da university da rab amdi central forcing deploy ta thambiram ni yam angak pa hai ga dra sa ma college university campus ya udri ba sida rab amdi central force deploy ta thambiram me khoi hanga sai lai ha gi paw je ta bana maram moraga ai na bdi manipur gi lai ba hu gi issue ji da loisan na ba Hona gidi hai na khoi satra namjana boin hona ga lai re ba rap si jo ab central forcing jo authority sing da aduna satra oina tawbe ya thab khoi tawbe ya tawre demand tawbe ya tawre yam genuine ba demand ni oina yin lai nga tu thamjagra ba ni khoi tawbe demand je genuine oidre improper way ha de khoi proper clarification okay genuine oidre demand nga tani maram di vice chancellor mahapa controller examiner mahapa aduga registrar hapa university ki mathok tab staff sing hapa exam sing tawdriba sing exam sing tawhanba aduga hoi gi class hawdriba aduga exam pass tawrba sing gi marks pithokpa mayam sing aduga lairiba authority sing atopa university de tamnana ba honariba PhD scholars mayam OVI amama OVI laiba khuding mak sige makhoi gi sidagi pass tawgi sing sigi line ama lifeline ama sema ka dorimni tungi future pillar work damne madugu me amse pura khangoi ona thadat pani madubu nongmani ni even ngasi da development khara ui habani tabudabu development uriba development si authority oina na khai seng urabra mamang na pi giba khoi commitment duga manana lawna maram oraga mahiroi me am sing jaw ba makhata na protest agitation changen bagi dum masak chunum lai re haftare oza last round jo oire aduna kormaina yengbe yare hojiki mahiroi singi phibam se yam line adum logba ya da oire ha betare akoina BC hapte registrar hapte examiner controller examiner hapte aduga khoi mahiroi singi exam tawde adu ge haiba wafum sune tamida Manipur University for Tongue Pangre, Ama Tongue Pangre, sometimes the school Lamana hostal the registrar Yagan Tamjal Durga, Magi certificate to Canada woman or someone I have that. Combine the last wishes or last appeal commanded young way. Last wishes to the students, to the government. Last wishes, last appeal is a them using a kind of topic, DMU protest continues. I say, Satra sing a Taliban demand, I am rightfully claim them. Right. Aduga Masiki Posi, I quite masi, I quite a criminal act, not like a criminal cases span by a person at them. I quite right from and view, I would say. I quite get the same constitutional people provision Manunda. I quite the masi, assume Makalki protest, not like a demonstration. Government Mataka Tobune, quite a what over, she lady have though.
सिगी मरक सिदा ngसाigi even एकोगी स्कूल यूनिवर्सिटी की कॉम्प्लेक्स सिंग ngसाigi रेपुटेशन पुलिस फोर्स की कनो कंपनी सिंग थमजलम कांदा अंगांग सिंग मयांगी इहोक सिंग से खोलाव असुम से तादरसु याय अखोगी इरांग मरसिदा नखोगी दुगा मरी लेनंदब नत्रगा लाइक तमजु याय हाबे मोंदा नमदम मानबा पोसे मसे कुदा तोकुना टोपी वना अपील तौनी प्लस अखोगी हुजिकी वानिबा मयाम सिंग से ngasi 2018 दंग ngasi वोइसे 19 20 21 22 24 से तरुक सुरे नत्रा लास्ट 6 years दा ngasi matam manghalaga dum laiba पोसे मसी मतुंग ताबा पोता हौगिबा अखोइना डिजाइन होई यावरी डिजाइन होई अखोइना कनो तबुई वा मिराय वनातेबा डिजाइन होगी मतम दा ngasi gi semester ani walaga laiba पोतुबु within this 2-3 months da loinamuk loishani haiba semester matam banu haibane that means makhong sengna nangi potu loishalaga dum magi tamgi jaga da hangaga loishalaga pass out thadokki haibane ko सी पोसिंग मतुंग तारक लाकदबा कमिंग इयर्स सिंग द एकेडमिक सेशन सिंग दे तौदनबा अहोबा अवात लेब सिंग से यूनिवर्सिटी मगी पोट थाक थांगलुरबनिना यूनिवर्सिटी की लेबम थोग पोट मैम दो मेंटेन तौनबा तौबिद्रगदि अखोई एजुकेशन सेक्टर दा इकोनॉमी सेक्टर दा मसी पोट मनिंग अलिबा मखै मसी की निंग तंब फ्रीडम नत्रगा मनिंग यामना मटिक चाना लेहंद्री बोक्ति लेबाक से खुनाई साकोप सुंगम मोय हाइबा पोट से मसी की पोट से ngasi की लेंगाक शासन दियोबि मतगा एजुकेशन का मरी लेनबा authorities competent authorities saying hai jai si singna chap chan masi khandar bir kana masi wathok si solution ragadi masi gi port ki waroichin solution amata poroktana aikoi gi mahiroi singna matamama aikoi chai humdra manga gi adu humdra mathakta 70 plus ta ngasi koi yamna maming laina mingchat laina tana rakanda tambam oiramba ngasi di tamge phangnaram da poto ngasi di dem college sangurunu hena hayena uji koi gi hainare ne koi dijen no hari che yam nuai to pot amane ba that means aikoi ta sengna masi ngamroi gana pura mothat piro anagi posil lower ka company for university da asingatang layer ka central akai ngamro ha ga central university da reflect over sina thokro sina thoga oi topic ro hana mai len biro satra ki punsi mangan biranu masina faidi apa khongthang hoine roi bo ke no tam se tom okay mahiroi sing na talebdi manchi akhoi gi larik tam drabani na mark akhoi gi pibiro promotion pibiro hybrid sing di man taw gi bisu laite ado akhoi yam nungai tam jage aduga asi akhoi gi selling fan wale selling fan hapsan biro akhoi card thin biro example masa ki khalag yam nungai na mate career ma future career ma stem opada darka laiba mayam ma lainga na tawam thokpa sing do suk taw torok tab maram oraga masigi posim lakpane as well as akhoi wafung khana badam chitha bom laire hoi gi lairiba mahiroi sing hoi gi masigi pochim lairaga career manghalaba mahiroi lising 10 romda lupa lak among gi compensation pihanaba national human rights commission fawda che thagi bagi adum paw le rata masi genuine oibo ida ba haduna adum commission gi inquiry aduga atopa dum lakpudi oibrsanu but live si career mangan ba pochi masi di genuine oira om ji adum mayam na yanara wa hum ne habitara lanchi number oiraga like chu ni tambujum fangdaba adu mapalam da chatlaga tamjagada mayam am chu dum mangala leiba adum ngayok sapuda thamba lengmusu adaba chatpasu adaba apam matam da loiba aduga yengsalugna matam da mathanda sigiba adu film da masigi thambi taragadi aikoina tungi future career ni natraga tungi yumbi ni aduga haugalaliba mirol gi mahiroi sing naha sing sina tungi asane na haribasi kadai dnoi wahang chine lan sina conflict sina maram oraga naha kayama kangau na film da su thamba leiba gi damakta chu chongthokpa aduga iram dam jil mak chu thawai tha gai chu mangin thana tholakpa mahiroi kayamam su future gi damak ta leibak si siap na ba tholai ba mahiroi sing gi damak chu career mangan ba mun na khantaragadi achauba kari haini masi yamna hayai da ba mayam pan bada nungaru do mayam chu tholai avtara maduna maram oiraga maram chaba genuine oiba demand maram chaba genuine oiba masig agitation che athuma matamda hojik live development si yam thuna thabak to onthoaga makhoi ki career makhoi ki life che kanbiba aduga lamdam asiki miyam gi punchi kanba miyam gi mahuksa punchi da halakna bada paramo henbe tangai fadab lei haba ngasi gi nochi da ngasi gi namukta dia ISCOM guide discussion losinjare aduga ngasi khana ne na basi da DMU University Student Union ge aga general secretary oiba design amadi oza kirin dremon mama yamlo ba hom sing haninga le thagat phongduk chari khoi gi discussion asi mari laina ba authority na sunum yang bi bani adona munna tabiraga kanan na naviraga loksan be absing loi loksan be ani na khalenga si negativity am tabu yaudre poche aduna maram oraga feedback comment Facebook on YouTube da thadok sabna maram oraga yamna feedback comment ju bibira kani am de maskin waktadi ISCOM ga discussion solution jare meng tabri sing bo kurum jare